Tere tulemast vaatama 12. aprilli Tallinna uudiseid. Räägime Schneili tiigi puhastamisest ja mida kõike on sinna 30 aasta vältel visatud. Vaatame üle ka uudsed treenimisviisid, sest sisejõusaaleme ju kasutada ei saa ja rannahooaeg läheneb kiiresti. 14. teemal juba kohe. Koroonapiirangute tõttu võib perekonnaseisu amet aasta esimestel kuudel sündinud beebidele nimetunnistused ja linnakingitused koju kätte. Senini on tagasiside väga positiivne ja äärmiselt toredad emotsioonid on meile tulnud tagasi, et see tasub ennast ära ja lapsevanemad on õnnelikud. Tallinna Sadam korraldab jalakäijate sillale nimeleidmiseks konkursi. Nimesid saab esitada kuni 10. maini. Tahaks saada siia rahva pärast nime, et kõik teaksid, kuhu tulla. Nõmme linna osas on paigaldatud kaks uut välijõuväljakut. Kaks suuremat väljakut on veel tulemas. Peagi saab Nõmmele ka kaks täiesti sellist suurt välijõusaali, kus tegelikult trenažöörid sarnanevad väga palju just nendele ja jõusaalide trenažööride, mida me oleme harjunud nägema siseruumides. Tallinnas sünnib iga kuu ligi 450 last. Koronatõttu on paraku on juba eelmisest kevadest saati pidanud lapsevanemad beebi nimetunnistusele ja linnapoolsetele pakkidele ise ilma suurema tähistamiseta järgi minema. Nüüd on aga piirangute lõpuni liikvel nimetõendite kullerid. Juba teist aastat on ära jäänud Tallinna Raekojas toimub nimetunnistuste tseremoonia, kuid praeguste piirangute ajal viiakse värsketele vanematele kingid ja nimetunnistused koju kätte. Otsustasime, et võiksime viia need kingitused siis lastevanematele koju, kaasates seejuures neid töötajaid, keda piirangud tööülesannete osas kõige rohkem mõjutasid. See tähendab, kelle tööülesanded ei olnud nii suure hõivatusega. Tegemist on abivalmite linnakantselei töötajatega, kes kooskõlastavad tuleku lapsevanematega, täpsustavad aadressid, komplekteerivad pakid ning viivad need kodudesse kohale. Vajadusel on võimalik saada ka sünnitunnistuse niimoodi koju, mis on ametlik dokument, mis ka lihtsustab noore pere elu, kus on vast sündinu, et siis ei pea perekonnasisu ametisse minema. Pakkides on lisaks nimetunnistusele ning soovikorral sünnitõendile ka Helina Tilgi poolt disainitud pudrukauss ja piimakruus. Tagasiside on olnud väga positiivne ja on selge, et koroona ajal on iga südamlik üllatus väga oodatud. Kas see kogemus oli kuidagi teistmoodi ka nüüd koroona ajal kõike seda läbi teha? No, isa sai ikkagi sünnitusel juures olla, aga sünnituspalatitesse ei lubatud. Ja? Et, samas minul nagu väga ei morjendanud, et ei olnud raske. Beebiga nagu nii see aeg on oma soodu looduses ja vabas õhus. Lihtsalt kui on juba noorem laps, siis tuleb arvestada ka vanemate laste koduõppega. Et see on olnud nüüd hästi suur erinevus. Sünnitõendeid ja kingitusi viiakse koju kuni piirangute lõpuni. Pärast seda loodab linn jätkata 19 aastat kestnud traditsioonilist seremooniat Tallinna Raekojas. Tallinna Sadam otsib parimat nime augustis avatavale jalakäijate sillale Vanasadamas. Sillale parima nime pakkunud inimesele on välja pandud ka rahaline preemia. Tallinna Sadam kuulutas välja avaliku nimekonkursi jalakäijate sillale. Oodatakse meeldejäävat ja rahvalikult suupärast nime, mis vahetaks välja praeguse ametliku töönimetuse. Meie kutsume teda hästi pika nimega praegu, ta on Vanasadama pöörd avatav jalakäijate sild üle admiraliteedi basseini kanali. Ühesõnaga väga pikk ja kohmakas nimi. Tahaks saada siia rahva pärast nime, et kõik teaksid, kuhu tulla. Ja tahaks ka kaasata rahvast kaasa mõtlema, et me ei peaks üksinde seda nime välja mõtlema, mis võiks jääda nagu sajanditeks tulevikus kasutusse. Jalakäijate silla nimi peaks olema tähenduslik, sest sellest saab piirkonna uus maamärk nii turistide kui kohalike jaoks. Tallinna linnaga koostöös valime, kontrollime ära, et kas nad on ka sobilikud selle piirkonna kohta, et ei ole varem ära kasutatud või mingit muud moodi ei vasta nõuetele. Ja siis paneme uuesti rahvahääletusele, et siis kolmest nimest valitakse välja siis see kõige õigem ja kõige sobilikum kõigi meie endi poolt. Nimekonkurss ise toimub kahes etapis. Esimeses saavad kõik soovijad kuni 10. maini esitada nimesid, sisestades need Tallinna Sadama veebilehel olevasse ankeeti. Sadama töötajatest moodustatud nimekomisjon valib nende hulgast välja kolm nime ja esitab need kooskõlastamiseks Tallinna linnavalitsuse nimekomisjonile.
Seejärel panakse nimed avalikule hääletusele. Kui Oskar Lutsu aegses kevades sai Toots hea nime eest 6 õuna, siis aeg on vahepeal edasi liikunud ja sellele jalakäijate sillale nimeandja saab 300 eurot. Teisele kohale tulnud nime eest antakse 200, kolmandale 100 eurot preemiat. Lisaks loositakse kõigi osalejate vahel välja 5 meenet. Kui mitu inimest pakub üht ja sama nime, siis läheb võitjana kirja see, kes esimesena selle välja pakkus. Seega tasub kiirustada. Nõmme linnaosa on endale saanud 2 välijõuväljakut, mis lisavad juurde võimalusi uues sportimiseks. Need ei jää ka viimaseks, õige pea on oodata lisa. Aadressil Viljandi maade 17A otse kergliiklustee ääres on püsti pandud uus moodne 5D jõuväljak. Sarnane on nüüd olemas ka Männikul aadressil Võidu 60. Nõmme linnaosavanem Grete Schillis lubab, et üsna pea tuleb välijõuväljakuid juurde veelgi. Tegelikult peagi saab Nõmmel aga 2 täiesti sellist suurt välijõusaali, kus tegelikult trenažöörid sarnanevad väga palju just nendele ja jõusaalide trenažööride, mida me oleme harjunud nägema siseruumides, ainult et need on tegelikult kasutatavad välisruumis, avalikus linnaruumis ja seal on ka eelis selles, et need raskused on siis lisatavad. Noorsportlane Eliise jagab aga meelsasti juhiseid, kuidas uute trenažööridega ennast kevadeks vormi viia. Kuidas sulle Eliise nüüd need seadmed tunduvad, sina kui harrastussportlane, ja? Et on need head asjad siin? Selles suhtes altnud olukorras me ei saa juusalist trenni teha. Et me mõelest need on väga hea alternatiiv uues trenni tegemiseks ja ma arvan, et kõik nii-öelda tervisesportlased tunnevad väga suurt rõõmu. Et üksed asjad on tehtud. Tuled siia sellise kiikuva asja peale, võtad kätega kinni ja siis hoiad selja, ülemise selja võimalikult nagu paigal ja siis ala selja mõlemaid külgi niimoodi. Üritad samal ajal pinges hoida, aga samas sa kuidagi nagu sa pead tundma, et su seljas on nagu selgroo mõlemal poolel on siis 2 sõkest lihast ja siis need peaks töötama siin. Jõuväljakud rajatakse COVID-19 riigi rahastusega ja töid teostab Tip-Tip-Tap OÜ. Hemofiilia ja teiste veritsushäirete olemasolu ja mõju inimese tervisele ei ole piisavalt hästi teadustatud. Ent edu võti on varajane avastamine ja õige ravi. Just see tõttu, et inimesed probleemi olemasolu paremini teadustaksid, algas täna 10 päeva kestev kampaania. Veritsushaigused vajavad tähelepanu. Eesti hematoloogide selts koostöös regionaalhaigla Tartu Ülikooli kliinikumi ja Tallinna lastehaiglaga korraldab 12.–22. aprillini veritsushaigustele tähelepanu pöörava kampaania. See aru saame, et kui palju tegelikult on meie ümber neid inimesi, kellel võib olla probleeme veritsusega ja kui märkamatult sageli need haigused kulgevad ilma, et need inimesed tegelikult õige arsti juurde jõuaksid, et see on see teema, millele me tahaksime selle kampaania raames see aasta oluliselt rohkem tähelepanu pöörata. Veritsustõvel pole küll seost trombide tekkimisega, kuid mida peaksid mainitud haiguse käest kannatavad inimesed teadma koroonavastasest vaktsineerimisest. Kuna COVID-19 on sellise kuluga haigus, mis oluliselt häirib inimkehas ka hüübimissüsteemi, siis need inimesed, kellel juba eelnevalt on mingisuguseid hüübimissüsteemi probleeme, neil võib see haigus kulgeda üsna raskelt. Aga vaktsineerida nad kõik tohivad ja tohivad ka need inimesed, kellel on siis raske kujuga veritsushäire, aga nende puhul on siis nõudeks tõesti see, et kuna nemad on meil reeglina teada ja nemad on juba vastava ravimiga siis asendusel, siis nemad peaksid tegema oma selle asendusravimi doosi enne vaktsiini saamist. Nende inimeste puhul siis, kes seda veritsustõve põevad, et nende puhul on siis hästi oluline nende enda ja nende lähedaste teadlikkus, et nad valdavalt siis saavad abi oma kas siis perearsti või eriarsti kaudu. Et kiirabi puutub nendega väga vähe kokku, ohud on loomulikult olemas. Just nendel juhtudel, kui inimene peaks sattuma mingi suurde õnnetusse, kus ta ei ole ise suuteline teada andma oma haigusest, aga muudel juhtudel kiirabi kutsumise ajal juba häirekeskusele teavitatakse, et sellise haigusega on tegemist. Kampaaniasse kaasati ka kunstiakadeemia tudengid, kes innovatiivse lähenemise abil esitavad Eesti linnuste losside juures veritsushaiguse mõju inimesele läbi muinasjutu maailma. Sneli tiigist on välja tulnud juba 10 prügikaste, jalgrattaid ja hulgalised plastprügi. Linna esinduslikku veesilma puhastab firma VKHT tänases täiesti uue amfiibsõidukiga, mis võimaldab muda välja pumbata kuni 4,5 meetri sügavuselt.
Amfiib-traktor, mis praegus neli tiigi puhastab, saabki oma tuleristed just siin samas. Mudane vesi pumbatakse filterriidest basseini, kuhu muda settib ja vesi voolab tiiki tagasi. Paraku peidab tiigi põhi ebameeldivaid üllatusi, mis masina töö aegajalt katkestavad. Kas sellist asja tuleb tihti, et mingid sellised pudelid ja asjad sinna ikka ummistavad? Jaa. Kui sageli? No mingi 15 minuti tagant. Siis ju tööd teha ei õnnestugi. No ikka saab. Vahepeal saab ikka mingi poole tunni kaupa. Madalamatest otsadest me oleme välja võtnud näiteks mingisugune 14 prügikasti, eks ole, jalgrattaid, lõpetades rinnahoidjatega välja, eks ole. Uut amfiibia oligi tarvis selleks, et saaks sügavamalt pumbata. Eelmisel sügisel saadi vanamasinaga paari meetri sügavuseni tööd teha. Tegu on täiesti uue tüübi masinaga, selles mõttes, noh, mis ta nüüd uue, aga et seal on üks põhipump, mis käitab kõiki asju ja tänu sellele ma saan seda teleskoopi sisuliselt pikendada nii palju kui tahan. Snelli tiik on põhjalikult puhastamat olnud pea 30 aastat. Snelli tiik on kindlasti üks kõige suuremaid ettevõtmisi olnud, sellepärast, et tegemist on tõesti ju väga suure tiigiga ja teda ei ole tõesti mitukend aastat puhastatud ja ei ole ka seda tehnoloogiat väga palju kasutatud nagu praegu, et tiik ei pumbatud kuivaks, vaid põhjast korjatakse sodi kokku läbi sette väljade. Loodetavasti 15. maiks, kui on Tallinna päev, on sette platsid oma töö lõpetanud, aiad on kokku korjatud, pingid tagasi pandud ja ka teed korrastatud, nii et Tallinna päevaks ma loodan, et on kõik valmis. Ilm püsib valdavalt kuiv, kuid päris tänaseid soojakraade järgnevatel päevadel oodata pole. Vaatame üle ilmaprognoosi. Õlvastu homset on pilves selgimistega ilm, sajab vähest vihma. Ubaldavad läänekaare tuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Õlvastu kolmapäev on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 3-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraad. Kolmapäeval on vähese pilvisusega kuiv ilm. Puhub lääne- ja loodetuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Õlvastu neljapäev on vähese pilvisusega kuiv ilm. Puhub põhjakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-0 kraadi. Neljapäeval on päiksepaisteline kuiv ilm. Puhub kirda- ja põhjatuul 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas juba homme kell 18.45. Kaunis sooja kevadõhtu jätku.